Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'a bi ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim al-aziz an-alim radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu an. Dan yang keempat, sembahyang pada hari Arba lagi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla yaumal arba'i arbi'i isnatai asyarata rak'atan indartifa'in nahari wa yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi wa ayatul kursi marratan wa qul huwallahu ahad salasa marratin wal mu'awwidzatain salasan nada malakal arsy ya abdallahi ista'nifil amala faqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa rafa'allahu subhanahu anka azabal qabri wa dayyaqahu azabal qabri wa dayqihi wa dhalamatihi wa rafa'anka syada'idal qiyamati wa rafa'alahu min yaumihi amala nabiyyin. Barang siapa sembahyang pada hari Arba 12 rakaat pada ketika naik matahari jam 7 lah mulai itu nyamannya tak. Padahal membaca pada tiap-tiap satu rakaat akan Al-Fatihah dan membaca ayat Al-Kursi sekali dan membaca Qul huwallahu ahad 3 kali dan membaca Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali dan Qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Banyak bacaannya nih, lumayan. Tadi waktunya tuh leh ketika ketiga naik matahari 12 rakaat nang dibaca pertama Fatihah sekali ya Fatihahnya, yang kedua ayat kursi sekali aja ayat kursinya, Qul huwallah 3, Qul a'udzu birabbil falaq 3, Qul a'udzu birabbin nas 3. Ada jam banyak benar. Fatihah, ayat kursi, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Cuman Fatihah sekali, ayat kursi sekali, Qul huwallah 3 kali, Qul birabbil falaq 3 kali, Qul birabbin nas 3 kali. Itu rakaat yang pertama dari 12 rakaat. Mailah. Sejam ada nek. Napa balasan Allah Ta'ala ujar Nabi Allah teh. Kalau Nabi lah teh. Ya, sabda Nabi. Niscaya dimunadikan, yakni diseru, dihiau, dipanggil oleh malaikat yang berada di arasy dengan katanya. Apa katanya? Ujar malaikat yang di arasy, hai hamba Allah. Nah, itu dia hamba emta 12 rakaat. Hai hamba Allah, mulai olehmu akan amal, maka sesungguhnya telah mengampuni Allah Ta'ala baginya yang terdahulu daripada dosamu dan menolakkan Allah Ta'ala daripadamu akan siksa kubur. Dosa diampuni, di kuburan diangkat siksa, ditolakan
dan picik atau sempitnya itu kubur, dan kelamnya atau gelapnya itu kubur. 4 sudah. Dan menolakkan Allah Ta'ala daripadamu akan kesusahan hari kiamat. 5 sudah. Dan mengangkatkan Allah Ta'ala baginya daripada harinya itu seperti amal Nabi. 6. Sembahyang 2 rakaat tadi dengan 2 kali rakaat 1 kali salam, terus nang kaya itu gawiannya usolli sunnatan rakaataini, sembahyang sunat mutlak. Sahajaku sembahyang sunat 2 rakaat karena Allah Ta'ala, baca Fatihah sekali, ayat kursi sekali, qul huwallah 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul birabbin nas sekali, rukuk. Rakaat kedua kayak itu pulang, batu salam, bangkit lagi, salam lagi, bangkit lagi, salam lagi, sampai 12 rakaat, dapat 6 keutamaannya. Keutamaan yang pertama tadi, malaikat yang begana di arash mahiyau kita di munadinya, di hiserunya. Hai hamba Allah, ujarnya, mulai olehmu akan amal, maka sesungguhnya telah mengampuni Allah Ta'ala baginya yang terdahulu daripada dosanya. 1. Dosa yang dahulu-dahulu itu diampuni Allah Ta'ala nang bahari-bahari. Makanya aja Guru Mu'az mau ada kita ini gawian nang kada baik di masa lampau jangan dikisahkan dengan siapapun. Karena kalau kita menceritakan jahidin, itu Allah Ta'ala akan membukakan aibnya pulang basa. Jadi disimpan nih aja aib kita nang lawas-lawas tau. Umpamanya nauzubillah bisa pacaran, jangan dikisahkan. Aku bahari bisa maling, bisa merampok, bisa berpacaran tadi. Jangan dikisahkan. Namun dikisahkan kada diampuni Allah Ta'ala. Yang kedua, diangkat atau ditolakkan siksa kubur. Yang ketiga, diluaskan kubur. Yang keempat, terang benerang kubur. Yang kelima, ditolakkan kesusahan hari kiamat. Yang keenam, inya hari itu mendapat pahala seperti seorang nabi. Berapa yang didapat oleh nabi pahala seitu juga inya. Nah, itu sembahyang hari Rabu khusus. Rabu 12 rakaat sembahyangnya. Yang hari Selasa berapa rakaat tadi tak? Yang hari Selasa 10. Yang hari Sanayan, ingatlah masih yang hari Sanayan 2 rakaat aja. Yang hari Ahad 12 juga lah, 4 lah. Nah 4, jadi 4 hari Ahad, 2 hari Sanayan, 10 hari Selasa, Rabu 12. Catat saja itu dalam ingatan. Sekali barang mengamalkan. Ahad, Sanayan, Selasa, Rabu. Nah, jadi 4, 2, 10, 12 lah. Nah, itu aja tak. Namun ayatnya nang lain, abel menggawe lagi. Ya kok. Kina dulu soal ayat-ayatnya nyaman ayat. Ayat kursi, suratul ikhlas, surah muawwidzatain. Itu aja ayatnya tak ulang-ulang kayaknya. Yang agak panjang itu hari Ahad. Hari Ahad ini ayatnya Alif Lam Tanzil, Tabarak, surah apa lagi? Surah Tabarak, surah Al-Jum'at, surah Munafik. Itu kata panjang benar katanya. Kata panjang kata surah Munafikun, kata panjang surah Jumat, kata panjang. Surah Tabarak kata panjang. Alif Lam Tanzil adalah qarid lah.
Nah, sajadah itu kada panjang juga. Mun ibarat handak mahapali paling amlo sehari. Diulang-ulang sampai 6 kali ulang-ulang. Mun hendak hafalnya 6 kali mau ulang. 6 kali ulangi, apa tak? Kayak burdah gitu kita baca 6 kali berulang-ulang hadian pertama. Oh ya apa? Alhamdulillahi min syarril khalqi min adami thumma salatu ala al-muhtari fil qidami maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi salli ala man hala fil harami Muhammadul Mustafa al-Khusa bil karami min tadakuri jaranin bidhi salami mazadadam man jarami mughlatin bidami amhabatir rihum min tilqa'i ka'zimatin wa amadul barku fil dhalma'i min idhami fama li aynaka in qulta fahamata wa ma li qalbika in qulta safiq yahimi ayasabu sabu ana khubbamun katimun ma bainamun sajimin min huwa mutarimi laulal hawa lam turik dam'an ala talalin wal arim tali zikril bani wal alami na'am sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu ladzati bil alami ya laimi fil hawa al azim ma'zratan minni ilaika wa law sabta lam talumi adadka hali ala sirri bi mustadirin anil usyati wal da'i bi munasimi Ma'atanin nusala kilastu asmahu inal muhibba anil udhali fi samami ini tahamtu nasiha syaibi fi adhali wa syaibu ab'adu fi nulisin anit wahami maulaya sal wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalqi kullimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa fir lana ma madha wasi'al karami ulang 6 kali berturut-turut. Oh tah hafal. Betul tarusakan hari-hari. Sehari sekali seterusnya. Itu juga Al-Qur'an. Langi 6 kali. Ini nang memberikan penjelasan Al Ustadz Mas'ud Kuala Tungkal Parit 2. Ulang jasidin sampai 6 kali berturut-turut. Jangan berputus-putus. Hari ini sekali, sok sehari, soknya sekali, pulang 6 hari. Itu ngarannya. Ini sekali duduk 6 kali mau ulang mau hafal. Sabungul-bungulnya hafal. Berulang-ulang tapi nya kayak kita katambilahan jadi tukang ujik ujar orang nang manumpang antar aku ke jalan sederhana perlu kalau lagi kita maitihe pelatnya Bang Anton ada perlu lagi leh panandu sudah leh karena apa hafal itu diulangi hari-hari ujar nang seikong pulang antar aku ke Emboya perlu kah kita maitihe plakatnya ada perlu lagi hafal sudah antar aku ke Sungai Salak nah ada perlu lagi maitihe mana Sungai Salak ada sudah hafal sudah antar aku ke Jambi jalan anggrek nah tuh perlu maitihe pakai Sherlock apa ngarannya GPS kayak map Google Map nah perlu pakai Google Map karena belum suah tahayau sampai 6 kali berturut-turut masih juga Google lagi ada orang kayak itu 6 kali udah berturut-turut lah yang pertama tuh ya bahar yang kedua tuh bahar lagi apal dah 6 kali diulang-ulang satumpul-tumpulnya plading mun diasah terus napa Bang Anton landa bayanya leh nah diulang-ulang masih mai ngaji terus bila ngaji di sini nih tuh nang dibaca guru ngaji di sini pulang itu pulang dibaca guru ngitung-ngitung terus dibaca sidin ayungannya kita hafal nah berulang-ulang guru mengisahkan itu aja ini nanti kisahkan nang Ustadz nang hari itu aja setengah ingat aku aja kisahnya aja lalu dikisahkan itu pulang nak ingat am karena sudah 2 kali mendengar 3 kali mendengar ceramah sorangan tak di warung ini di warung aja biasanya nang kada akuratnya kada akurat apa ini kada akuain nang kada undangan tuh pengarannya namun kita berundangan kan apa ngarannya nih resmi nah kada resmi walaupun kada resmi tapi harap pada si penceramah matai nang di warung nih
tak balik banyak serajan mengisah. Ya sudah para pendengar, asal jangan diucapkan begini, ngintu-ngintu hakisah, janganlah. Itu pantangan si penuntut ilmu berucap ngintu-ngintu hadang disampaikan. Itu pantangan banget teman-teman. Pantangan banget itu, pantangan tuh dire. Pantangan orang menuntut ilmu, jangan sampai berucap nintu-nintu harus yang dibaca. Hati ini kisahnya. Nah, karena ada aku hendak membacakan kisah nafsu diantaranya nafsu ammarah, tentaranya apa aja, Imam Ghazali. Nafsu lawamah, tentaranya apa aja. Nafsu mutmainnah tenang rame. Nah, jadi ada nafsu kita nih bertingkat-tingkat. Di sini jandakannya, nah di yang kedua susu nih. Betul 2 jari ke bawah, betul 2 jari ke bawah lagi, betul ke tengah lagi. Nah, itu masing-masing kayaknya ada nafsunya tuh, ngarang-ngarannya tuh. Jadi menundukkan nafsu yang pertama kayak apa, yang kedua kayak apa, ketiga kayak empat, kayak apa, kelima kayak apa, keenam kayak apa, ketujuh ada 7 nafsu dibagi. Dan masing-masing ada tentaranya. Tentaranya itu seperti sombong, sum'ah, ria, nah itu penyarikan, hubud dunia, itu kayak itu tentaranya supaya kita nih selamat. Jadi harus tahu nafsu tuh apa jangarannya. Karena si Nabi Adam yang tidak mau tunduk lawan beliau hanya iblis. Jadi iblis itu karena kada beadab lah, maka hidin ini dilaknat oleh Allah. Karena si iblis merasa diri alim, merasa diri hebat. Karena alimnya sampai ratusan ada yang 80.000 tahun memimpin malaikat, jadi gurunya malaikat. Nah, tapi inya kada belajar ilmu tasawuf. Napa jadi Hasan Basri kan apakah? Man tafaqaha bi ghairi tasawufin faqat tafassaqa. Wa man tasawwafa bi ghairi tafaquhin faqat tazandaqa. Wa man jama'a bainahuma faqat tahaqqaq. Barang siapa yang belajar ilmu fikih saja tapi kada belajar ilmu tasawuf, maka fasik. Orang yang belajar tasawuf saja tidak belajar fikih itu zindik itu termasuk kafir juga sudah. Yang ketiga yang benar, orang yang belajar kedua-duanya itulah yang benar, yang bujur. Fikih belajar, tasawuf belajar supaya kada jadi seperti iblis tadi. Ada mau tunduk dengan si Adam. Padahal tuh di zaman Nabi Musa tuh minta pulang tuh sidin. Sawat takajud Nabi Musa, siapa ikam? Ya aku iblis. Napa jika maka seram benar? Aku dikutuk oleh Allah Ta'ala. Jadi napa maksud kedatangan ikam? Maksud kedatanganku ujar iblis, hendak taubat. Kawaka ikam meminta akan lawan Allah Ta'ala. Ujar Musa, ayo. Lalu Allah Ta'ala dengan Nabi Musa minta kepada Allah. Ujar Allah, ku terima taubatnya si iblis, tapi dengan syarat inya tunduk lawan Adam, walaupun hanya di atas kuburannya. Sekali mendengar si iblis tahan kada waktu hidup aja aku kada tunduk aja, apalagi sudah mati maginnya aku kada hendaknya. Nah, makanya iblis batarusan dalam kutukan Allah. Kada belajar tadi pang ilmu tasawuf. Yang kelima, sembahyang pada hari Kamis isok nih bisa dipraktikkan langsung nih. Bagi kawan-kawan yang banyak berisi qadaan jaga wilah tuh dapat pahala kedua-duanya toh. Sembahyang hari Ahad berapa rakaat? 4 lah. 4 rakaat niatakan qadaan. Kemudian sembahyang sanayan 2 rakaat niatakan qadaan. Sembahyang hari Selasa 10 rakaat niatakan qadaan. Sembahyang hari Rabu 12 rakaat niatakan qadaan. Sambil di dalam hati kita berkata bahwa aku sembahyang menghormati hari. Nah, itu dapat tambah pahala sunnahnya juga. Kayak apa caranya aja? Napanya aja kita sembahyang kayak sembahyang nang hari sanayan tadi 2 rakaat aja kan? Subuh gawe jam berapa? Jam 7.
nya terangkat matahari bang, 4 rakaat asar atau zuhur atau isya kita gawi, pilihnya 12 3 kali 4 sama dengan 12 rakaat sama itu. Itu susunan caranya mun kita banyak beisi qadaan sembahyang, karena di wadah kita ini tidak lepas orang daripada masa muda yang suram pada sembahyang lagi anom banyak kadenya daripada sembahyangnya. Nah, jadi kalau kita sudah membaca kitab, suruhan nang di dalam kitab ini mengamatnya sunat brait, sedangkan kita nang wajib-wajibnya belum bayar. Nah, jadi nang wajibnya itu yang lebih dipentingkan tuh bang tenaya tak. Umrah itu hukumnya sunat menurut Imam Malik, wajib menurut Imam Syafi'i. Ongkos umroh itu paling murah 30 juta. Itu paling murah sudah tuh 30 juta itu. Tidak kalau kita ada lagi yang lebih murah daripada itu. Ada aja 27. Menyelamat berapa? Ada dihitung kah? Ongkos PP dihitung kah? Kami bahari nang 24 juta tuh aja habisnya 30. Nah, makanya tadi paling sedikit 30 juta. Hutang ada. Apa yang dibayar, yang digawi dahulu umrah kah, hutang kah? Hutang dahulu yang dibayar. Maraha umrah tuh kekain aja, yang penting hutang dibayari. Kawin duit ada 30 juta, cukup nih agan jujuran. Mana bagusnya, afdolnya, wajibnya umrah kah dahulu atau kawin kah dahulu? Kawin pun ada duit situ. Maksudku nih tadi, sunat ada sembahyang, qadhaan ada. Nah, bagus nang qadhaan tadi digawi daripada nang sunat. Mumpung kita masih diberi Allah Ta'ala kesehatan, masih kawal lagi bergerak, lintohot tahu aja lagi degu yang akan dibayari sembahyang nang bahari-bahari itu dibayari. Ngalih Pak Ai maitung caranya jah adanya ngalih nang ngalih itu nang kulir bener menang rajin nyaman aja. Hari itu mimpi basah mulai tahun berapa, umur berapa din tuh aku aja mimpi basah tak ancap aja umur 10 sudah aja. Amun umur 10 tahun mimpi basah berarti mulai saat itu sembahyang 5 waktu wajib hukumnya Bang Simai. Wah ini berapa umur sudah? Wah ini aja 37 sudah. Kalau wah ini 37 ditambah 20 berarti 10 balik dikurang 37 dikurang 10 berarti 27 tahun. 27 tahun berarti tinggal sembahyang sehari 5 waktu kali 27 tahun berapa hutang? Saya itu bayar karas aja berarti muka itu pengajian, bukan pengajiannya nang karas, kitanya nang kada mau menerima. Karena sembahyang itu yang dipandang Tuhan kaina hari kiamat, nang lain kada dipandang Allah Ta'ala. Kalau Tuhan memandang zakat kada, memandang haji umroh kada, memandang apalagi itu nang wakaf infak sedekah kada. Yang dipandang Allah Ta'ala waktu di mizan timbangan siratal mustaqim itu sembahyang. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah. Pamulaan sekali yang dipandang Allah Ta'ala nang dihitung adalah sembahyang. Amun sembahyangnya ini mulai akil balik sampai mati itu kadada yang bolong bulus, selamat nang lain atau dibayarinya selama 20 tahun tadi membayari, nah selamat juga, artinya hutang tak bayar, maka diterimalah yang lain. Tapi bila sembahyangnya bolong-bolong, ini perlu ditimbang dahulu. Ujar malaikat, timbang-timbang aja dahulu, takun itu dahulu nabinya. Nah, itu karena parlo tuh nabi itu.
Kita sangat perlu lawan Nabi, disitulah tuh penentuannya. Waktu kita dalam keadaan timbangannya ini naik turun, nah, siapa waktu itu yang harus menambahiakan timbangan? Nah, ini tentunya amal yang lain. Amal yang lain yang kada bakalan ditolak Allah Ta'ala adalah sholawat. Nah, makanya aku menyuruh bersolawat terus tak. Allah Ta'ala kalau ada nang bolong-bolong nih, amun kada sawat tunai pang 27 tahun kita membayari qadhaan tadi kayak apa? Sedangkan kita membayarinya hanya sebulan. Nah, itu hukumnya tabayar berataan sudah. Kenapa maka tabayar berataan? Karena sudah inya berniat hendak membayari. Innamal a'malu bin niat. Tuh untungnya pulang. Sehari kita sabah banyak membayar sekali aja. Bila sembahyang zuhur bayar zuhur, berarti 8 gawinya. Bila sembahyang asar bayar asar. 8 rakaat jadinya. Bila sembahyang maghrib bayar maghrib 6 rakaat jadinya. Bila sembahyang isya bayar isya 4 rakaat 8 rakaat jadinya. Bila sembahyang subuh bayar subuh. Baikit aja bayarnya, jangan sekaligus. Namun sekaligus kalau ke stres langsung. Kita kada stres, bini nang stres. Beres habis jomanya nih, apa nih abahnya nih semenjak pengajian aja sembahyang terus. Habis samkana majelis taklim Raudatul Amin padahnya kada suah kemana-mana ya. Nah, kenapa aku menyampaikan ini? Karena kita ini pembahasannya untuk saat ini banyak sunat. Nah, sedangkan kita nang wajib masih banyak tak hutang. Hutang dibayari dahulu. Bas sedekah kada dahulu bayar hutang kada dahulu. Bayar hutang dahulu. Sedekah kena aja. Tapi niatakan bersedekah bujur-bujur, bayar hutang. Kinai dulu, jenah muka kainai dulu tuh ngalih urusannya sudah. Nah, hutang ini bila ada niat pasti kawan bayari. Yang kelima, sembahyang pada hari Kamis. Sabda Nabi SAW, man shalla yaumal khamisi bainal zuhri wal asri rak'ataini yaqra'u fil ula fatihatal kitab marratan wa kursi marratan mi'ata marratin wa fi tsaniyati fatihatul kitab marratan wa qul huwallahu ahad mi'ata marratin wa yusalli ala Muhammadin mi'ata marratin atahu Allahu sawaba man shama Rajab wa Sya'ban wa Ramadhan wa kana lahu min as-sawabi misla hajjil baiti wa kataballahu lahu bi'adadi kulli man amana billahi ta'ala wa tawakkala alaihi hasanatan. Banyaknya. Cuma kayaknya nih ada banyak rakaatnya 2 rakaat aja, cuma panjang anunya bacaannya. Barang siapa sembahyang pada hari Kamis antara zuhur dan asar kurang lebih jam 1 hingga jam 3. Itu kan antara zuhur asar telah. Berapa banyaknya? 2 rakaat. Padahal ia membaca pada rakaat yang pertama akan Fatihatul Kitab sekali, maksudnya membaca Fatihah sekali. Dan ayat kursi 100 kali. Moy pacol gipalir ada lintuhut lagi nang pacol anjing kawan sawat disuah aja kong gawi kini. Dan pada rakaat yang kedua Fatihah sekali dan qul huwallahu ahad 100 kali. Ada banyak qul huwallahu 100 kali. Itu di waktu berdiri itulah. Sholli sunnatal khamis rak'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Sahaja ku sembahyang sunat hari Kamis 2 rakaat karena Allah Ta'ala Allahu akbar. Baca Fatihah sekali, ayat kursi 100 kali. Batu langsung nang rakaat nang kedua pulang Fatihah sekali, qul huwallahu 100 kali. Kurang lebih lah setengah ambung, setengah jam. Nah, setengah jam lah. Nah, apa balasan Allah Ta'ala? Dan kemudian daripada sembahyang itu mengucap sholawat atas atasku 100 kali. Nah, membaca sholawat 100 kali pulang. Sesudah sembahyang nih baca sholawat 100 kali. Niscaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan pahala seorang yang puasa Rajab dan Sya'ban dan Ramadan. Karena pahalanya memang
Luar biasa pahalanya. Dan adalah baginya daripada pahala seperti pahala haji orang yang haji ke Baitullah. Mana sama puasa Rajab dan Sya'ban Ramadan, diberi pahala haji pulang. Dan menulis Allah Ta'ala atau menyuratkan Allah Ta'ala akan dia kebajikan dengan sebilangan tiap-tiap orang yang percaya atau beriman dengan Allah, dan bilangan orang yang tawakal atasnya, atas Allah Ta'ala. Sebilangan orang beriman yang ada di dunia nih, sembahyangnya berapa rakaat adek? 2 benar ya? Cuma ayatnya nih, aku nak tahan aja. Pertanyaan, bagaimana kalau kita membaca kursi sekali aja? Ada masalah. Cuma derajatnya kalau sampai situ. Kawalale nokar es berapa es le 5.000, kawala 2.000 aja le, ada kawa aja lele, tapi kata pakai gambung. Gambungnya kada ada. 1.000 pangle kawalah, kawa aja lele, jilat aja. Karenanya sekaliannya membaca orang 100-nya sekali. Nah, diamalkan aja juga nih. Sholli sunnatal khamis rak'ataini lillahi ta'ala, usolli sunnatal isnain rak'ataini lillahi, usolli sunnatal ahad sunnatal isnain lillahi ta'ala. Sambat harinya. Sahaja aku sembahyang sunnah hari Ahad, sahaja aku sembahyang sunnah hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis. 2 rakaat jam gawein, jangan langsung sekali 12 lapah. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Berapa jumlahnya sudah? 42 6 sudah. 10 16 12 28 tambah 2 30. Nah, 30 rakaat sudah. Dan yang keenam lagi, sembahyang pada hari Jumat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaumal jum'ati salat. Yaumul jum'ati, salah bacanya, yaumal jum'ati salatun kulluhu ma min abdin mu'minin qama idza istaqallatis syamsu wartafa'at qadra rumhin au aksara min dzalik fatawadda'a fa asbaghal wudu'a fa shalla sunnatad duha rak'ataini imanan wahtisaban. Imanan itu jadi tamyiz dalam nahwnya, wahtisaban itu atap kepada imanan. Illa kataballahu mi'atai hasanatan wa maha anhu mi'atai sayyi'atan. Di dalam hari Jumat itu sembahyang sekaliannya. Masya Allah, seharian tuh sembahyang aja tak gawian. Siapa nek? Nabi. Menabi seluruhnya. Hari Jumat tuh sembahyang sidin kita bareng 2 rakaat nggawi. Nah, Nabi nih sembahyang beradaan hari Jumat. Tiada daripada seorang hamba Allah yang mukmin yang berdiri ia pada waktu apabila terbit matahari. Terbit matahari sembahyang isyraqnya, dan tinggi ia sekedar segala atau lebih daripada yang demikian itu, maka mengambil ia akan air sembahyang, maksudnya berwudu, kemudian dia menyempurnakan akan air sembahyang atau wudu itu, maka niscaya maka sembahyang ia akan sembahyang sunat duha 2 rakaat, padahal ia beriman dan mengusahai akan pahala, artinya ikhlas karena Allah, melainkan disuratkan Allah Ta'ala baginya 200 kebajikan dan dihapuskan daripadanya 200 kejahatan. Duha benar ya? Sembahyang duha hari Jumat, sembahyang duha 2 rakaat. Sholli sunnatal duha raka'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ada bayatan boleh lah, boleh. Ya aja boleh aja.
Nah, baiknya kada bebatian kada sembahyang. Baik sembahyang malah kada bebayat. $200 tadilah kebaikan 200, kejahatan dihapus. Wa man shallar barakaatin rafa Allah subhanahu lahu fil jannati arba'ami'ati darajatin. Barang siapa sembahyang 4 rakaat niscaya mengangkatkan Allah Ta'ala di dalam surga 400 derajat. 4 rakaat pulang, tambahi 2 lagi 6 sudah. Wa man shalla samaniyata raka'atin rafa Allah Ta'ala lahu fil jannati samaniyata mi'ata darajatin wa ghufira lahu dzunubahu atau wa ghafara lahu dzunubuhu wa ghafara lahu dzunubahu kullaha. Dan barang siapa sembahyang 8 rakaat di hari Jumat nih, niscaya mengangkatkan Allah Ta'ala baginya di dalam surga 800 derajat dan diampuni Allah Ta'ala baginya akan segala dosanya sekalian habis berdosa lagi. Cuma sembahyang 8 rakaat lagi hari-hari. Luar biasa lah kalau hari-hari. Allah sudah berjanji tuh siapa yang sembahyang duha jasidin hari-hari walau 2 rakaat, janji Allah Ta'ala kada pakir seumur hidup. Seumuran kata mau pakir itu kan artinya kada bisin apa-apa, rumah aja kada bisi apalagi usaha. Kalau sudah jaminan Allah Ta'ala seperti ini, iman aja lagi masing-masing. Nah, makanya diantara supaya iman kita ini terpupuk, jangan kurang dari seminggu itu sekali duduk di majelis, jangan kurang. Sedangnya 2 kali seminggu, paling lambat 40 hari. 40 hari itu layu dah. Ibarat nang pisang tuh kurus tinya, kurus deh masih mah. Kurus anyar hujan hari mulai pulang beurak 40 hari kurus pulang. Yang bengking buahnya tak bengking buahnya 2 kali sehari, 2 kali sehari, 2 kali seminggu tuh paling sedang. Nang paling baiknya itu hari-hari, paling baik hari-hari, walaupun hanya setengah jam sehari. Sebelum begawi tuh dok lo pengajian kan, sebelum begawi lo pengajian kita dapang istiwadah kita nang hari-hari. Kalau di Martapura tuh ada hari-hari Guru Munawar tuh imbah sembahyang subuh itu pengajian. Kayaknya tengah jam 6 gitu pengajian, jam 7 mendakan lagi hari-hari gitu. Kada beparayan tuh hari-hari pang sampai hari ini nah. Dari mulai zaman bahari umur sidin 8 tahun majar sudah sampai tuha 50 lebih umur sidin sudah masih lagi pengajian kecuali uzur. Tuh aku nere nyambat kecuali uzur tuh. Jelas saya sudah kan. Kalau sidin haji bah, hendak haji kah, hendak umrah kah, hendak bakal kawinan kah, nanti kan parah. Hari-hari imbah sembahyang pokoknya bila jam 6 pengajian, bila jam 6 pengajian. Hari-hari Pak. Nang datang ada tahu urusan. Nang membaca kitab pada tahu urusannya, bila baca kitab siapa kan nang datang situ. Mbah wallahu alam pihan berikan. Nah, kada belum wadah kita nih ada nang malam ini, ada nang malam Kamis, ada nang malam Sabtu, ada nang malam Minggu, ada nang malam kayaknya lain-lain tuh kitabnya tak. Nah, lain-lain kitabnya ini kayak Sirosaliken nih, amun kita belajar nang hari-hari itu lawas dah khatam nih 2 tahun lo kok dia parak. Jadi karena kita nih seminggu sekali maka lambat hanya khatam. Maka bila khatam tuh pasti berberkat. Ada sabigi 2 biji kita nak kalau mamalkan di antara jutaan amalan nang dalam kitab sabigi itu ada sabigi 2 biji kita nak kawam ambil. Kada mustahil kita kalau mengamalkan nang 2 biji itu. Dari jutaan nang ada di situ amalan itu pasti ada kita kalau ambil. Nang bahasanya nang paling nyaman itu sabungul-bungulnya orang kalau inya belajar dapat. Kalah nang pintar nang kada susah ngelajaran itu. Nah, ini tadilah. Apa tadi? Niscaya mengangkatkan Allah Ta'ala apa? Wa man shalla 4 rakaatin rafa Allah subhanahu fil jannah 400 darajatin.
Barang siapa sembahyang 4 rakaat, niscaya mengangkatkan Allah Ta'ala di dalam surga 400 derajat tinggi martabatnya, karena dalam surga. Ini orang dalam surga tuh bahirian juga, cuma kan sakit hati. Paham kah? Dalam surga bahirian juga rupanya, cuman ada sakit hati. Ada lah cakak situ, ada juga rupanya. Cakak tahun dulu aku juga amal behimat juga nyaman, dapat kursi yang tinggi. Malah derajatnya beda-beda Pang dalam surga tuh. Makanya surga itu tuh 7. Paling tinggi Firdaus. Beretaan hendak Firdaus. Cuma ada behirian, ada sakit hati mau. Seandainya umpama jikalau ada aja masih dalam surga tuh ternyata. Seandainya aku tabuli ke dunia, aku kada lagi, kada mau urus ini, kada mau urus itu. Artinya hidup tuh hanya untuk ibadah. Itu kisah orang dalam surga atau kehendakan dapat martabak tadi juga. Kayak apa lah di dunia ini ada orang lanang bahirian di dunia ini ada, tapi kita sakit hati. Kayak apa contohnya leh? Hiriknya kita melihat orang tuh jano hafal juz amma aja. Hiri banget kita. Tuh makanya sakit hati loh kok. Juz amma orang apa? Juz amma tuh kan juz ke-30 leh. Amma yatasaalun anin nabiyil azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Sampai kok berapa nas hafalnya? Lalu tak ucap kita di hati. Sekiranya aku nih dibuli karena Allah Ta'ala beenum pulang kayak kakanakan nintoh ya aku mau juga menghafal. Ada lo kita ucap nang kakak itu tuh ada tuh? Ada pasti ada kita nang kakak itu ucap. Seandainya sekiranya seumpamanya jikalau ini kata kau ditanam lagi ini nang 4 macam nek. Tabuli aku beenum ya awak sihat pulang pikiran masih kuat lagi, ingatan masih kuat lagi, tahan lama pulang. Maka aku juga akan menghafal juga kayak kakanakan ninto. Sakit lagi kita hati mereka kakanakan to kada. Sakit hati banyak membunuh, kada sakit hati karena kita ndare kada hafal. Kita cuman hafal Quran. Harusnya Quran apa lain kok. Hafal lah Quran. Apa? Ndepang Quran. Hafal kan? Ya, juz amma hafal lah, hafal juz amma. Amun lawan memakan awan minumnya tuh jus pukat lawan jus buah naga. Seperti itu juga dalam surga nih ternyata pangkat tinggi-tinggi berkat sembahyang aneh banyak. Makanya di dalam manakib para wali-wali itu paling banyak sembahyang. Ya, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad pengarang Jaratibul Haddad kan 200 pagi sampai patang. Batu 200 rakaat pulang dari mulai imbah maghrib sampai subuh. Berarti 400 rakaat di densa harian samalaman. Picak mata den. Matanya picak 400 rakaat sehari. Nang ada picak ini berapa rakaat ya? Picak mata, aduh. Lalu ditawari orang, beb jurang, pian kan mustajabatud doa. Pian ini bila berdoa kabul. Berdoa pangpian supaya mata pian tuh kembali ke asal pulang. Ada jahidin aku nyaman buta ini daripada nang melihat. Amun melihat jahidin karena terlihat burit ganal habis sam hilang hafalanku jahidin. Nah ada akon nih den. Nah kan mata nih melihat nang haram-haram lalu tapi kirakan tuh bang tuh jadi hilang hafalan tuh. Maka hafalan nih apabila inya sauting sandet habis berataan kana. Wala ana abidum ma'abatum. Syuting dari apa sandetnya? Ketutukan ulang. Wala abidum. Sekalinya ujar makmum, kasihan makmum juga kalawasan imam. Kok mengatakan imam ini tadi imbah melihat burit kan? Habis wala ana abidum. Jadi ujar makmum lakum. Hanya ingat makmum hilih jadi hati lakum dinukum waladdallin. Salah pulang ujungnya. Nah ini bang akibat dosa tadi. Syakautu ila waqi'i su'a hifzi fa arsyadani ila tarakil ma'ah. Aku aja mengadu uji Imam Syafi'i lawan guru. Nengaran gurunya Waqi tentang jelek dan jahatnya hafalanku. Lalu guru memberikan petunjuk, ujar guru, tinggalkan dosa.
Hanya dosa itu menyebabkan hafalannya hilang, terhapus hafalannya. Karena ingatannya itu bercampur awan yang lain. Kemudian Nabi bersabda lagi, wa man shalla samaniyata raka'atin rafa'allahu ta'ala lahu fil jannati samaniyata darajatin wa ghafara dzunuba kullaha. Dah tadi kita ulangi. Barang siapa sembahyang 8 rakaat niscaya mengangkatkan Allah taala baginya di dalam surga 800 derajat dan diampuni oleh Allah taala baginya akan segala dosa-dosanya sekaliannya. Habis dosa. Ya, bila habis dosanya aman benar begawi-gawi. Wa man shalla isnai asyarata raka'atan kataballahu lahu alfaini wa mi'atai hasanatan wa mahanhu alfaini wa mi'atai hasayyatan wa rafa'alahu fil jannati alfaini wa mi'atai darajatan. Dan barang siapa sembahyang 12 rakaat di hari Jumat itu niscaya menyuratkan Allah taala baginya 2200 kebajikan, 2200 kebajikan. Dan menghapuskan ia daripadanya 2200 kejahatan dan mengangkatkan ia baginya di dalam surga 2200 derajat. Tinggi lagi pangkatnya ini dalam surga. Lainnya tinggi, maka di dalam surga itu bila tingkatannya itu Bang sudah seumuran. Umpamanya surga Rayyan nih Bang sudah. Umpamanya surga Jannatul Naim, Jannatul Naim nih Bang sudah bagaimana karena mau lagi naik ke dalam Firdaus. Firdaus itu paling tinggi. Fasilitasnya lain VIP lah di situ orang. Kita ini apa ngarannya sarjana ekonomis. Ekonomis kasihan ekonomi. Cuma men batula-tulak ka jauh-jauh bakal kawanan pulang tuh nyaman nang ekonomi daripada nang eksekutif nek. Jauh nyaman nang ekonomi. Nang ekonomi itu nyaman baku kumpul-kumpul angka kawanan leh. Kayak di kapal tuh ekonomi bahambur guringan tasi serangkang kelihatan rame. Mun VIP ini kada nah betilam, bakamar, ba-AC dalam to. Nah panah hendak ada di situ kulkasnya dalam kulkas. Hawaii kada ada cerita. Ulik kenapa kisah tahu aja. Guring wara. Nah, sedangkan ekonomi ini banyak kisah. Banyak kisahnya. Memang kayak itu Bang. Nya bila ilmunya kan tapi ada banyak kisahnya. Banyak kisahnya lah oleh. Tong kosong nyaring bunyi. Lanjut. Ini hadis aja lagi nih. Man dakhala jami'a yaumal jum'ati fa shalla raka'atin qabla salatil jum'ati yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillah marratan wa qul huwallahu ahad ahad khamsina marratan yamut hatta yara maq'adahu fil jannati aw yara lahu. Barang siapa masuk dalam surga, barang siapa masuk di dalam Masjidul Jami', maksudnya masjid nang ada Jumatnya, pada hari Jumat, maka sembahyang ia 4 rakaat dahulu daripada sembahyang Jumat. Sembahyang dulunya 4 rakaat. Padahal ia membaca pada tiap-tiap rakaat itu pada tiap-tiap rakaat itu sekali, alhamdulillah sekali, qul huwallah ahad 50 kali. Ada arti dalam Hidayatus Shalikin juga. Niscaya tiada mati ia hingga melihat ia akan tempat kedudukannya di dalam surga atau dilihatkan baginya itu surga. 4 rakaat sembahyangnya 2 rakaat atau 4 rakaat sekaligus. Sholli sunnatan 4 rakaatin atau sholli sunnatal jum'ati 4 rakaatin lillahi ta'ala. Allahu akbar. Hajaku sembahyang 4 rakaat hari Jumat karena Allah Ta'ala. Nang dibaca Fatihah sekali. Kemudian tadi membaca lagi akan qul huwallah sebanyak 50 kali. Rukuk rakaat kedua itu pulang Fatihah qul huwallah. Rakaat ketiga itu pulang Fatihah qul huwallah. Rakaat keempat itu pulang Fatihah qul huwallah. Berarti jumlah qul huwallahnya 200 kali. Napa balasan Allah? Hendak mati tuh kayaknya melihat tempatnya dalam surga. Nah, jadi orang hendak mati itu marata kayak ini mata nah aja.
Teman menurut orang kita ahlu sunnah wal jamaah, matanya menciling ke atas itu, inya sebelum mati itu dilihatkan seluruh tempatnya mulai dalam kubur sampai ke negeri akhirat. Tuh kelihatan berataan di mana inya pacang begana. Nah, inya melihat. Udahan aja nih bang lah. Oh, dalam kuburan dari mulai masuk kubur sampai hari kiamat ini wadah kok. Karena di hari kiamat di padang mahsyar aku kada dihisab. Karena aku masuk surga Firdaus kakawananku gini orangnya sampai betarusan kelihatan. Itu dapat nikmat. Dan inya waktu mencalang mata itu senyum. Yang kedua bilanya mencalang ini agak sedikit masam mukanya anang seperti bejoget lalu rabah. Benyanyi-nyanyi rabah, melihat dalam kubur karena pangkong melihatnya. Ini malaikat yang catok tahunya sampai hari kiamat azabnya tuhnya melihat. Karena di padang mahsyar pulang inya tuh di dalam keadaan buta, dalam keadaan tuli, dalam keadaan kena hantam bahasa kitanya. Nah, kemudian pulang penuh siksaan di hari kiamat melihat. Terusnya dimasukkan ke dalam neraka, melihat nerakanya telah penyengarannya, kemudian wadahnya itu sudah kelihatan. Batu hanyarnya di orang serajian ada nang kata kawal lagi menutup, lalu ditutup oleh yang hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulillah. Ada nang kada mau tak tutup ada. Ada nang kada mau tak tutup. Ujar orang kampung bilanya kada mau tak tutup sesekali itu aja belum habis lagi urusan dunia. Itu orang kampung, tidak dilanya. Namun orang kita melihat wadahnya karena dalam akhirat tuh kelihatan saberataan melihat salah. Semua dilihat oleh dia apa dan di mana dia ditempatkan. Ini berataan orang anak mati ini kayak ini. Saberataan nang kayak itu. Pasti nah aja matanya dulu. Nah, itu ada nang menutup seorang, ada nang kata kawal lagi top mati sawat habis rohnya kan. Inya kan gawian yang paling nyaman hidup ini adalah nutup mata. Yang sudah mati kawalan nutup mata lagi. Nang paling ringan aja kata kawal lagi. Dirai. Kawal lagi nutup mata. Ini. Men mati itu kanan aja ikam. Bukahan orang. Orang mati jadi hentok nih. Yang paling ringan makanya jangan baharat di dunia nih. Bismillah. Itu aja lah keterangannya jadi ya. Jangan sampai kita melihat kayak ular sawah, ular tadung. Maka ularnya belain. Namun di dunia ini, kalau di dunia ini ular paling 5 meter. Dan di situ 70 hasta. Betaring pulang. Betaring ular. Yang kayak film-film rejen adalah kok haknya. Tari-taring. Sesekali nonton film nang betari-taring lah. Ada lo kok nanya nang pulsanya aja. WIP aja lain apa ngarannya itu bayar ya lo pajaknya per bulan 30.000 sebulan masares di Pulau Palas saham ditambilehin 50-an lah lo koleh. Nah nonton film nang kang ular jenda bayangkan lah kayak itu ularnya juga kayak nang di dalam kuburan tuh kayak pak tang jadinya mematok ambles 70 hasta bangkit pulang patoknya pulang ambles pulang. Ini kisah dalam kuburan. Tapi ini nang kana pangkong aja. Yang mana dapat nikmat nyaman dalam kuburan itu ujar almarhum Kiai Zainuddin MZ seperti tidurnya malam pertama penganten. Kalau terasa siang, artinya ada salah kerasaan bebunyi trompet 7 kali aja. 7 kah 3 kah? Wa nufikha fis suri dalam surah Yasin ditiup akan sangkakala. Tiupan yang pertama mengguncangkan, tiupan yang kedua pulang hancur, tiupan yang ketiga pulang kaina bangkit, dan seterusnya. Ada dalam tafsir Yasin kisahnya tak. Kemudian lagi yang ketujuh yang terakhir sembahyang hari Sabtu.
Nabi bersabda, "Man shalla yaumal jum'ati arba raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin." Fatihah kita maratan wa qul ya ayyuhal kafirun salasa marratin fa iza faragha qara'a ayatul kursi marratan kataballahu lahu bi kulli harfin hujjatan wa umratan wa rafa'a lahu bi kulli harfin ajru sanati syami nahariha wa qiyamil lailiha wa atahu Allahu azza wa jalla bi kulli harfin sawabu syahidin wa kana tahzil arsyillahi ma'an nabiyyi syuhada. Barang siapa sembahyang pada hari Sabtu 4 rakaat, 4 aja, Jumat tadi terserah. Jumat udah hitung loh udah hitung. Nah, berapakah sembahyang sunat di hari Jumat itu? Pokoknya beribadat aja hari Jumat. Ibadah apakah yang penting beribadah. Pokoknya kita hari Jumat tuh jangan kada beribadah dua nih, sosial kah, individu kah, mengaji kah, baca selawat kah, istighfar kah, atau bersedekah kah, berimpak kah, bawa kah. Pokoknya samanyaan kita gawe. Kata kamu banyak sedikit. Jumat tuh jangan sampai kata tinggalan kita beribadah. Karena itu Sayyidul Ayyam, Bang. Nah, untuk hari Sabtu barang siapa yang sembahyang 4 rakaat kemudian membaca pada tiap rakaat ia akan Fatihah sekali dan Qul ya ayyuhal kafirun 3 kali. Maka apabila selesai ia daripada sembahyang itu maka membaca ia akan ayat kursi sekali. Nah, nyaman aja nih. Qul ya ayyuhal kafirun 3 kali. Qul huwallahu sekali. Sembahyangnya 4 rakaat di hari Sabtu. Usolli sunnatas sabt arba rakaatin sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku sembahyang hak sunat hari Sabtu 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, baca Fatihah sekali, Qul ya kafirun 3 kali, rakaat kedua kali itu pulang, ketiga keempat selesai salam baca ayat kursi sekali. Nah, apa balasan Allah Ta'ala? Niscaya disuratkan Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap 1 huruf akan pahala haji dan umroh, dan mengangkatkan ia baginya dengan tiap-tiap 1 huruf pahala 1 tahun, yaitu pahala puasanya dan pahala ibadatnya pada malam, dan memberi Allah Ta'ala akan dia dengan tiap-tiap 1 huruf itu akan pahala orang yang mati syahid. 1 huruf. Sedangkan dibacakan banyak benar hurufnya. Dan adalah pada hari kiamat bernaung ia di bawah arasy Allah serta anbiya dan syuhada. Itu balasan bagi orang-orang yang sembahyang khusus tersebut sesuai dengan harinya. Nah, ini tadi balasan bagi orang yang sembahyang hari Sabtu. Jadi kalau kita parut lapar, lalu kita masuk ke dalam warung. Di warung itu bermacam-macam lauk pauknya. Kalau makan siang, rumah Padang Tembilahan, ada di situ udang galah, ada udang dara, ada di situ lagi senangin ini ada yang bersambal goreng, ada yang senangin bagulai, terus lagi ada sambal Minangnya, ada lagi di situ ayam bakar, ada ayam goreng, ada ayaman. Ada lagi di situ senangin paten, ada lagi di situ ikan apa toh, pokoknya macam-macam ikan lah situ. Nah, lalu kita memilih sesuai dengan selera. Apa selera kita? Selera kita yang tidak berpengaruh dengan keuangan dan penyakit. Kalau milih udang galah berpengaruh kolesterol dan keuangan. Kalau kita memilih senangin yang sedang-sedang aja, ini berapa ini harganya ini? Ini paling-paling ini kalau makan 50 ribuan lah. Nah, ini sesuai nih. Lalu kita pesan senangin, nyaman kalau senangin lah. Lalu kita disuruh orang ke meja, kita makan, kanyang nggak ada? Kanyang kan? Kanyang. Walaupun hanya 1 lauknya. Padahal banyak di situ lauk, kita tinggal pilih. Ada orang yang kada paham, kada usah makan di rumah makan nangka itu. Hantamnya senyaan. Senangin kibitnya, nenggalah bibitnya sabeng dah. Bayar semuanyaan. Apa ngada pada dibuat ke dalam wadah lagi. Tadi dibuat dalam wadah bulik nih, bayarnya sama. Cuma mun orang pintar saja ambil kuahnya aja, jaloknya mereka aja. Kuah dari bibitnya ada bayar kuahnya aja.
Jadi apa saja yang kita ambil makanan itu, tetap perut kita akan kenyang dan kita akan kuat lagi bertenaga. Maksudnya adalah ini kita tinggal pilih. Amal itu ada wajib, ada sunat. Nah, kita tinggal pilih. Yang penting kita ini selamat. Nah, sekarang aku memilih yang wajib dahulu. Nah, kita pilih yang wajib lebih dahulu, asal selamat aja. Nah, kita pilih yang wajib. Terus apabila kita sudah dapat melaksanakan yang wajib, kaina bagagamatan manggawi yang sunat. Kama makanan tadi juga awal-awal dulu kita nang sesuai dengan keuangan saja 50.000 rupiah. Kaina sudah di kantong ini penuh, 1 juta kah 2 juta kah, itu kawa membibit hunanggala seikong, senangin seikong. Apalagi kita dengarannya macam-macam, hayam-hayam kampung seikong, hayam kota seikong, ya kan? Nah, jadi kalau kita ambil tinggi kita, kalau kita merasa-rasa samunyaan, lalu sisanya itu kita bawa bulik. Nah, ini sesuai dengan kemampuan. Nah, itulah beramal ibadah itu. Yang penting parut kenyang, yang penting selamat, kan kayak itu sesamaannya toh. Yang penting selamat. Jadi jangan pulang kain aja, bacaannya aja nang sunat berait nih nang beberapa malam Kamis nih aja. Rasanya kodokowa ya, jangan ada ucapan amunnya Tuhan memberi hidayah, amunnya Tuhan memberi taufik, kawa. Kita ini menyerah sebelum perang kebanyakannya. Dewe sekolahnya. Nah, depan ucapannya kan memberi sadeh dewe. Bebulik kayak kekanakan pulang. Hanyar sama mendengar sudah bucap ada awa. Orang setiap kita mendengar ceramah agama itu berucap di hati, ya Allah, berikanlah hambamu ini hidayah taufik kawa juga menggawi sesuatu yang disampaikan si Den. Nah, dan bukakanlah pintu putuh. Selesai. Masya Allah kan wa malam yasha lam yakun. Bila Allah Ta'ala hendak, jadi. Bila tahu Tuhan kada hendak, kada jadi. Yang jelas kita sudah baniat sudah kita. Jadi kawa kita menaguk banyak aja orang bahari nang kawa sembahyang 500 rakaat Rabi'atul Adawiyah jadi 500 rakaat sehari bibinian orangnya. Kita lalakian nang kada kawa nang wajib. Jadi akulah kada takutan deh pang. Ngapanya ba angkai utot nang kayaknya nah. Sembahyang sekali ngalih melihat. Ada jagau ngeranjangin to. Nang ngaran jagau tuh walau krimpeng tapi sembahyangnya karap. Ini nang kuat ini. Udah mengurus sawak. Sekalinya puasa tunai. Ini gembung parot nang buncit kada ada tunai juga tapi awalan wa akhiran. Awalnya puasa, tangahannya bulong, ujungnya puasa juga. Nah, orang berdaya nya nomor 1 paling depan. Jubah lagi. Kayak tunai puasa. Sekali takoni tunai juga awalan wa akhiran tuh deh. Awalahu wa akhiruhu, tengah-tengahnya bolong. Nah, jadi orang kuat itu menurut Nabi adalah orang yang kuat beribadat. Di acara yasinan tasandar baru memburu ya ngantok. Orang yasin. Ada hangkoi suara nang chorus kerimping ini malah nyaring suaranya. Berarti ini nang kuat. Jadi orang kuat itu bukan berarti orang yang banyak, orang yang kuat ototnya, tapi orang kuat itu adalah orang yang kuat beribadah. Makanya disambut di dalam kitab dalam kitab manakib itu ada disebut orang itu rijal. Nah, rijal itu artinya orang yang kuat dalam ilmu agama dan mengamalkan. Habis leh. Iyalah. Habis. Dan adalah segala hadis Nabi SAW yang menyebutkan segala sunat sembahyang yang di dalam hari yang 7 itu tersebut pula di dalam kitab Sayyidus Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang bernama Ghaniyah kitabnya dengan isnadnya kepada sahabat Nabi SAW. Dan demikian lagi segala hadis yang menyebutkan sunat sembahyang pada malam yang 7
yang lagi akan datang itu disebutkan pula oleh Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu ruhahu di dalam kitabnya yang bernama Ghaniyah. Itu ada yang malamnya, ini kan siang aja kisahnya, siang Ahad, siang Senayan, pagi. Yang malamnya ada juga ajar, tapi dalam kitab lain aja mencari ijah, kata kul muat lagi di sini ujihiden kalau kok hongang kayak otak. Makanya lah orang tuh banyak basic kitab, jadi mah penasaran cari di kitab lain. Di sini pembahasannya mengitunyaan ya ada, kasihan nang pendengar nih ya macam-macam, ada nang pro ada nang kontra juga lah. Nah itu bang, nang pendengar ini kada sama kadenya, ini kada sesuai lawan selera kan aja han. Maka nang seikon selalu sesuai selera nya kada nyelawaknya sebutingannya. Nah jadi supaya banyak lauk, jadi tinggal kita aja sidin menukel. Itu kisahnya kitab-kitab nih oleh para ulamanya lebih alim daripada kita kayak apa. Cuma aku nah herannya lah orang sekarang nih al-alim tulisan munduk kada suah, sakulah kada suah tulisannya al-alim. Insyaallah. Raha kada sarana bergelar al-alim mat lah. Al-alim marah al-alim jangan biar kem katurunan Nabi ya Habib periannya jangan hendak bergelar al-alim. Kada suah munduk. Sekolah kada suah, belajar kampungan juga, majlis salim sekali jadi tuan guru al-alim ya, fasih ainnya. Sekali nang bergambar awan Ali ini orangnya pemainnya Ali ngaran ini lah. Saya telah berfoto dengan al-alim ya. Lucu kada tak? Lucu. Ada sekolah bahasa Arab ya kada bisa, membaca kitab pada bisa. Syarat jadi orang alim itu paling kurang bisa membaca kitab kada babaris. Itu paling kurang guru untuk memadahakan itu paling kurang, paling di bawah nilainya sudah. Tidak lagi paling bawah selain daripada itu. Melayu pengguru otak kawa. Melayu lain bahasa Arab. Melayu itu bahasa Indonesia. Masih di Nusantara lagi. Kalau inya sudah bahasa Arab itu hanya di Jazirah Arabiah. Bahasa surga, Bang. Adapun sembahyang pada malam Ahad itu maka yaitu wadai sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panjang ceritanya nek. Bang asa bubuting tadi bacana. Man shalla lailal ahad 20 rak'atan yaqra fi kulli rak'atin alhamdulillah marratan wa qul huwallahu ahad 50 marratan wal mu'awwidzatain marratan astaghfirullah azza wa jalla mi'atan marratan astaghfirullah nafsihi wa li walidayhi marratan wa sallallahu alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam marratan wa tabra'u min haulihi wa quwwatihi wattaja'a ilallahi summa qala asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan wa asyhadu anna adam safwatullahi wa fitratihi wa ibrahima khalilillahi wa musa kalimillahi wa isa ruhillah wa muhammadan habibillah kana lahu min sawabi bi'adadi min man da'a lillahi waladan wa man lam yad'u lillahi waladan wa ba'athahu Allah azza wa jalla yaumil qiyamati ma'al ummiyina wa kana haqqan 'ala Allah ta'ala ayyadkhulaha al-jannata man nabiyyin. Barang siapa sembahyang pada malam Ahad 20 rakaat, padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu akan alhamdulillah sekali, qul huwallahu ahad 50 kali, dan qul a'udzu birabbil falaq sekali, dan qul a'udzu birabbin nas sekali, dan mengucap astagfirullah 100 kali, dan mengucap istighfar bagi dirinya dan bagi ibunya bapaknya 100 kali, dan mengucap selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 100 kali, dan berlepas ia daripada hilat dan kuatnya, dan bersandar ia dengan haulillah dan kuatnya, kemudian berkata ia asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna adam safwatullah wa fitratihi wa ibrahim khalilihi wa musa kalimillah wa isa ruhillah wa muhammad habibillah. Niscaya adalah baginya daripada pahala dengan sebilang-bilang orang yang mendakwa bagi Allah beranak orang kafir, dan sebilang-bilang orang yang tiada mendakwa bagi Allah subhanahu wa ta'ala beranak, dan membangkitkan akan dia oleh Allah ta'ala pada hari kiamat, serta orang yang dapat santosa. Dan adalah hak atas Allah ta'ala bahwa memasukkan akan dia ke dalam surga serta sekalian anbiya. Aku bacanya kada benarang akan lagi, aku baca terus saja nah. Kamu simak aja kitabnya lah, nang basic kitab, nang basic kada basic kitab dengarkan aja.
Adapun sembahyang pada malam, aku asandak aja menggawing ini aja. Nah, pakai sasurang enak kitabnya bahasa pulang. Diteliti gitu. Nah, katanya ini mau diterangkan loh sebenarnya gini. Bisa seorang jadi lagi menyimak mana mutalaah di rumah. Adapun sembahyang pada malam Isnin maka yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam salatul Isnin arba rakaatin qara'a fil rakaatil ula alhamdulillah wa qul huwallahu ahad salasina maratan wa fil rabi'ati alhamdulillah maratan wa qul huwallahu ahad arba'ina maratan summa yuslimu atau yusallimu wa qara'a qul huwallahu ahad khamsan wa sab'ina maratan wa astaghfiru li nafsihi wal walidi khamsan wa sab'ina maratan wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khamsan wa sab'ina maratan summa yas'alullahu ta'ala hajatahu kana haqqan 'ala Allahi ayyutiyahu su'alahu wa hiya tusamma salatul hajati. Barang siapa sembahyang pada malam Isnin 4 rakaat, padahal ia membaca pada rakaat yang pertama alhamdulillah sekali dan qul huwallahu ahad 10 kali, dan pada rakaat yang kedua alhamdulillah sekali dan qul huwallahu ahad 20 kali, dan pada rakaat yang ketiga alhamdulillah sekali dan qul huwallahu ahad 30 kali, dan pada rakaat yang keempat alhamdulillah sekali dan qul huwallahu ahad 40 kali. Kemudian maka memberi salam dan membaca iya qul huwallahu ahad 75 kali dan mengucap astaghfirullah istighfar bagi dirinya dan bagi ibu bapaknya 75 kali dan mengucap salat atas iya atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 75 kali. Kemudian maka meminta akan Allah Ta'ala akan hajatnya, niscaya adalah hak atas Allah Ta'ala bahwa memberi akan dia akan yang dipinta itu, dan yaitu dinamakan akan dia sembahyang hajat. Ini nang dahsyat ini kalau hendak sembahyang hajat, ritualnya itu. Sedikit aku mengias ke lain. Begini, kalau orang bercita-cita hendak dapat duit 10 tahun akan datang nanti dalam sebulan 10 juta, maka dia hendaklah mempersiapkan kurang lebih 10 baris kabun niur naik 40. Lalu di tahun pertama dia menanam, diharagunya dengan semaksimal mungkin. Lalu dia menunggu masa itu selama 7 tahun. 7 tahun sudah mulai berbuah. Begitu 10 tahun sabarisnya itu 7 tahun 10 tahun sabarisnya paling kurang buahnya 200 igi dikali 10 berarti buahnya sama 2000 berarti kalau dinotakan timbangan kurang lebih 2,5 ton, harganya 400.000 per pikul, kali 2,5 ton, maka hasilnya adalah 10 juta. Ini kias ngarannya, kias saurang, lain kias ilmu. Jadi per 2 bulan adalah kata per bulan kita, per 2 bulan panen, per 2 bulan panen, per 2 bulan panen. Berapa dapatnya? 10 juta. Karena dia mempersiapkan lahan itu 10 baris. Udah, nomor 2. Kalau dia mau memperdapat per 2 bulan ini 100 juta dalam 10 tahun akan datang, maka dia harus mempersiapkan lahan kurang lebih 100 baris kabun, naik 40. Berarti dia nanti akan turun niur 10 tahun akan datang itu sebanyak 10 hingga 20 ton. 2 dikali 5, 2 kali 5 sama dengan 100 juta. Berarti per 2 bulan per panen dia mendapatkan duit hasil daripada kebunnya tadi 100 juta rupiah. Kenapa dia mendapatkan 100 juta di dalam 2 bulan? Karena dia sudah mempersiapkan lahan sebanyak 100 baris kabun. Jadi Allah Ta'ala dengan usaha kita begitulah hasilnya. Nah, kita kembalikan kepada ibadah. Orang yang beribadah sembahyang hajat seperti yang kita lakukan nang biasa-biasa itu, nang ayatnya ayat kursi amanah rasul 2 rakaat itu
hasilnya juga sedikit. Allah Ta'ala mengabulkan sesuai dengan ritual kita. Tapi kalau kita gawi seperti yang di sini tadi, sembahyang hajat di malam Senin dengan cara-cara yang tersebut di dalam sini tadi, maka itu hasilnya akan memuaskan juga. Nah, jadi bagi kita yang hendak sembahyang hajat hasilnya puas, buatlah ibadah seperti yang diterangkan oleh Rasulullah di dalam kitab Sirrus Salikin sesuai dengan tulisan yang ada di sini. Paham kan? Nah, jadi penghasilan sesuai dengan usaha. Kayak itu Bang Anton. Amun hendak banyak ulihan mengaji, duduk saja dapat sahajos. Amun hendak dapat sabaris 2 baris saja, tumat ya duduknya palingan oleh 5 menit, 2 baris bacanya. Nah, jadi ulihan tergantung usaha. Dan mulut-mulut orang yang mendengarkan pasti berkata beda. Itu toja pakaian koko itu kan artinya takwa. Ini baju Fatihah. Kopiah kada balapasan tapi kada bapaculan. Haring. Tapi mengajinya cuman sehari 2 ayat. Yang satunya kelihatannya biasa-biasa aja, kadang betapeh, kadang becelana, kadang baju kaos, kadang betopi biasa, topi pandan atau topi biasa, kadang lepas-lepas kopiah juga kemana-mana. Tapi kalau dia mengaji duduk itu 1 juz dalam sehari. Beda kan ucapan orang? Paham ada lah? Paham kada? Paham sedikit. Ikam kemana-mana bakopiah, betapeh, bebajo. Tapi ke pengajian sekali setahun. Napa ucapan orang? Itu gaya dari aja. Gayanya. Entah konting hal haram udah dipaham juga itu aja. Kadang-kadang ikam ini kan bersilau rabi-rabit juga ya lah. Tapi ke pengajian 2 kali seminggu. Itu aja gayanya dari preman. Tapi ditakuni itu tahu benar undang galah lawan undang tampoy. Halal haram paham sidin itu aja, jangan macam-macam ikam. Beda kada ucapan orang. Beda. Nah, begitulah ibadah juga. Jadi ibadah itu semakin kita ritual, semakin kita beribadah dengan cara maksimal atau minimal, itu jauh beda juga menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ya, paham ya qadir lah. Kada paham juga dari ikam betul kelaparan dah. Nah, ini di malam Sanayan. Panjang juga lagi leh. Kada lawas lagi kayaknya nih nah. Selambar aja paling-paling lagi sekali malam Sanayan habis nih. Lah habis nang malam Sanayan malam Sabtu terakhir lah. Nah, balik pulang kepada sembahyang yatakarraru bitakaruris sunnah. Berarti sembahyang sunat aja pembahasan kita nih. Sembahyang sunat aja kayaknya beberapaan nih nih. Kita teruskan aja, kita yang penting menuruti alur aja. Kayaknya kayaknya di lingkau aku tahu tujuh nang lingkau tak. Nah, kayaknya mun belingkau tuh kayaknya nang nyaman-nyamannya dipilih nang kira-kira tagawe. Nah, berarti kayaknya berkatnya kurang. Dia tahu pulang kisahnya. Nah, jadi kita teruskan aja sesuai lawan susunan yang ada di dalam kitab sini. Karena kita mengaji pada malam Kamis saja. Anda juga malam-malam tertentu yang lain kan. Ya, setiap ilmu yang kita baca itu ada aja barokahnya. Ada 7 dalam Fathul Mu'in kalabihan orang duduk di pengajian nang kada paham sahama-hama. Sama-hama satu ngau-ngau. Duduk wara. Duduk. Ini bangun kisahnya kada guring kada. Mun guring tuh bisa paham tuh nya bangun. Ini kisahnya kada paham lalu. Ada 7 kelebihan orang duduk di pengajian nang kada paham salah. Sampai mati kada paham. Orang sembahyang juga. Orang rapat batis sekilan juga. Orang merapat juga. Orang terbelangkang juga. Kada paham bang. Orang usali ada nangka ini orang 4. Ada nangka ini 4. Kada paham tuh deh. Nah, ini orang dapat 7 kelebihannya. Bagi orang yang paham,
ada lebih daripada 7 kelebihannya pula. Itu pembahasannya kayaknya setelah pariwara berikut ini. Wallahu a'lam bishawab. Jadi alhamdulillah, Al-Fatihah.